roche bakara, Barabia abanga roche bakara, Barabia abanga roche bakara, Naki ndaroche bakare gotenga, Naki ndaroche bakare gotenga, Eh, naki ndaroche bakare gotenga. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah. Rrrr. Omwancho omoriri nande karibu sana rituko ni ria Alhamis buna botambe kero togosoa ase oboroso bw'omogusi ngorokwa omogaka Geoffrey Onsarigo na rero ngoba nomogaka gaiga omonyakerogo bw'ekeombe keria kia omogusi Heritage Eh, ekero agochi gosakana rituko na bwana George Nyakundi lakini inche korokwa Geoffrey Onsarigo bwancho omoriri karibu sana twigere ekegusii giaito Goetera ase ekeramo kimo ase ekia Getembe eyemo ase eyemo, oyio ore notwe ase ritogonyero rionsi ria Getembe mia mono ibere chunta isano ibere, na karibu ase oboroso bw'omogusi. Karibu sana Mosike George. Mbuya mono, mbuya mono Nsariko, mbuya mono ase okondeta iga ase ekeramo kimo ase gwateba kia Getembe. Mbuya mono inche ase amarieta nkorokwa George Nyakundi, gose Kirera, ambagete Kirera, omonyagetumbe omonyagetinga Heritage Council, omwana o Charles Nyakundi na nere Amagoma. Na Eria omosubati bw'Onderi, Onderi o Nyandonge, Nyandonge o Isanda, Isanda noyo o Isoe, Isoe noyo o Kebaya. Aba nababuria. Na tata agakorokwa Jasi Nyakundi mointo bw'Onsongo, Onsongo o Michira, Michira o Gatumba, Gatumba o Riose, Riose noyo o Kimonge, Kimonge noyo o Ntindi, Ntindi noyo o Kirwa, Kirwa akaba oyo bw'Okione, Okione noyo bw'Osweta, na Osweta akaba oyo Ibabe. Ba aba nabana bachokororia ba Nyaboka omokungu o kabere omogusii. Mbuya mono ase okondotuta igaa to tokwanie abanto baito ase babeta ense engima ekiagera rero naigwe nkororekana more Australia, Kororekana mare Canada, USA, nonye China naigwa mwaika ororo, mbuya mono ase okondeta igaa rituko ria rero. Omonyagetumbe karibu ase ekeremo bwaiso. Mbuya mono Bono tata. omonyagetumbe ng'aki ng'aki eh, omogusii heritage. Eh, inche nomonyagetumbe gose chairman ya Mwanyagetinga Heritage Council, omanyete ekero ochiete esukuru buna aye omogaka onsarigo, nomanyete na culture, culture ere dynamic, na heritage iga ere static. Eki nogoteba na culture, ekero engaki yaikire, abanto nabo bagochange, kwanyora nonye buna ore smart iga noroche buna ore smart iga eye ne culture, eculture engiya ya engaki yaye. Naende kogoika kwanyora abaisi bagosaga igaa orang'use akarong'i iga gatonye. Tari bobe eyio nculture lakini heritage na omwando bwa omogusii omwando tori gochenji. Omwando noria na abagusii barenge nonye ochenchire ase nini omogusii takoba mogere, takoba mosongo, oyio nero bono togoteba na heritage. Eyio nero nero ntenerete buna Mwanyagetinga Heritage Council omonyagetumbe oye. Ekeombe kia Mwanyagetinga Heritage Council omonyagetumbe omosike George Nyakundi koigure nagotegia ere mointo ng'o naende ekeene pi nabo abaga mpaka okorera ogoteba ng'a ere nenyomba yomokungu okabere omogusii okorwa Nyaboke na tore igaa nere bono moroba koigera amang'ana amange korarigereria aria yomogusii enga turigererie omogusii torore chimbwa chiaye Nobogamberi gose obogambi bw'omogusii ng'aki bwarenge omwanchi omoriri? Karibu aye otorie na gotegerera tobwatane eyemo ase eyemo. Omogusii. Gatokwanera omogusii. Omogusii. Oyo ning'o bono? Omogusii mbari bonsi pi bagokwana ekegusii bare oroiboro rw'omonto okorokwa omogusii. Mogusii nomwana bw'onsongo na kemanyi Yakomogendi. Kemanyi nere ng'ina mogusii na ise iga akorokwa Onsongo. Bono oroiboro egeneration ase ege omonwa oria bwe egesongo or egeneration ya omogusii mbaria ba ba bare ororeri roria rwa mogusii. Nonye ng'ina rende obwate abana bane. Nabwate abana batato bande, abwo Moragori, Mosoba na Motende. Lakini bono ekero togoteba na Mogusii, intwe na abana tokobwatia abana baria ba Kemanyaka Omogendi na Onsongo ase omomura okorokwa Mogusii. Igo inche naye nomorigereria twensi noo tororeri rwa Mogusii na Nyakomogendi. Kabisa. Bono rero tokorigereria omogusii oyo chimbwa chiaye, tochake ngokorora chimbwa chi'omogusii nyuma aba omonto omorabu Ataracha. ataracha. Ah, omogusii iga arwete eh, togoteba na omogusii ise iga atorete eh, egetunwa kia Masaba, egetunu kia Masaba naki Mount Elgon bono iga gekorokwa Mount Elgon, aria ase ababukusu bakare. Ekero omogaka okorokwa Onsongo ah, akwere iga aria ase akorokwa Gesero, ah, aba omo ng'e mokaye okorokwa Kemanyi, Nyakomogendi, nere oyo ore korokwa Kemanyi mogosoro, lakini rende ababasi bagachenchia naye aya nkemanyi mo Nyakomogendi. nkemanyi mogosoro, Kemanyi mogonsongo. Mogonsongo. Kemanyi oyo mogonsongo na omong'ina omanyete amang'ana amange, agatirimboka na abana baye bane, bagatirimboka bagatwomera enyancha ya Sango, eyio moko omosongo anyerogete Lake Victoria, ekero batwomera, bagatira gocha, agacha akarara agas agasirera Kisumu. Enchera bare kogenda, chimbu chintang'ani babwate na obomo. Babwate obomo. Obomo kabisa omong'ina oyo iga abegete abana baye amo kabisa. Na ekero abatari na omong'ina gete mpaka akabakwa nyaka omogendi na naanchete kogenda sana. Ekero baika igaa Kisumu, Kisumu konya okong'ire konye amauga abeire omonto okong'ire noroche amauga akwanga kogenda amagoro angire, bakamotiga iga abwo Kisumu noasirerete. Lakini rende ekero asirerete, mbabwate ebiagaso. Embu ya kabere neri ng'a omogusii nabwate ebiagaso, ebiagaso bi'okorigia endemero. Eywo eywo omanyete basongo mbarache. Ekero babwate ekiagaso, naki kiagerete bagatiga ng'ina, ekiagera konya bachinyire komobogoria gochia gochia, bagateba aye, tiga riorio inki getigarete getoerie, nere naba taroche buya, ekiagera naigwete bakomobangera. Omanyete nabo okobangera omonto okagete no iga arwarete aerete lakini na Nabaigwete. nabo areire keraire keroche. Ah, akabatebia na nabo ndoche motagete gotenenka kabisa, akabatebia ee motenenke kabisa, lakini egento ekemo nkeri nemorakwanerani amagega gose ebigokoro, abwo omanyete okwo nokoragereria okobe sana. Yaani nogotwara bomo. Buna twakwana nigo omanyete obwo nobomo naende na togokwana Igo igo nobomo. ere korwa magega obomo mbwarengeo, Bwarengeo. bono ore- oregereirie abana baye mbakoba nobomo, Eh. kobwatana nembwe bamworokia. Embwe bamworokiri yogochaya abaibori na ah, gotatwara ririanda gose amaabera gochi gochia abaibori. Omong'ina oyo okong'ire oerire malaria yamwakire, eri tokoroka esosera, chinkoromba iga aria Kisumu chiumbwe chiarenge chinyinge chiamwakire, bono batebire naye yaya obeire omosigo, karamotiga abwo. Naki okoigwa abande bagoteba na akang'ina aka karire ebiaga ebinge gatagokwa, gose kwaigwa omo esokoro, omomura oye agoteba ng'a ah twamoetire chinyagitari iga atagokwa. Chimbwa echio nachio omogusii aansete chiria chiogotatwara amaabera gochia ase abaibori. Akabatebia igo rende abagusii bakang'aria bakaruga aria Kisumu bakaansa korigia endemero. Bono enchera eye batebetigwe buna motenenke, omogusii na omonto omotenenku, nabwate embu yogotenenka yokorigia ebinto ebinge. Bono konye abasongo bataracha. Omogusii already onyorire ekasi eria na notenenke lakini bomo mboiyo. Mboiyo. Enchera eye ogochwara etabia eye ogochwara abaibori ero no no yarenge korwa omosongo ataracha. Na rende korigia endemero nere egasoa ororo ekiagera nero etabia babwate korwa aria Mount Masaba. Egetunu kia Masaba gocha nendemero bare korigisa ere engiya. Igo twanyorire embwa yaye nyuma omosongo ataracha. Ee bono. Omogusi oyo togokwanera ekero omonto omorabu morumbasi achire, embwa yaye ng'aki yarorekana? Aya, bono ekero omorumbasi acha, igo twanyoretwe tore tore amake, ekiagera ntwabwate ntwatenengete. Ntwatenengete ekiara chiombe igo chiarenge chinyinge sana amaicho, kera ekenyoro nkiabwate chiombe. Ekiara kare otaranyuoma, otaranyuoma goika kware ko goisanera na ogoisanera goika otware chiombe gochia goakana. Tokoira mosubati obande otaakane ching'ombe sarasini gose ng'ombe amisini. Igo etugo ntwarendete etugo enyinge sana. Egiakabere, etugo eye abagusii na abanto bakorenda sana ebinto biabo naigwete nonye Russia mbakare Russia timanyeti ase baetire bagachia korwania Ukraine abande nkoretwa bare ebitondo. Omogusii ase esegi okwegerera egento kiaye namanyete naki eke eke togoteba na abagusii ekero abasongo bacha ebabanyorete bare ebisarate barendete etugo yabo. Ebi ebisarate ebi Nabo bare kwegerigwa chinyomba chiaino nereri ng'ai okonyuoma ng'ai otari konyuoma, emete ki ebwate amariogo, ntwabwate nyagetari. Aya, ekero omosongo acha, akanyora omogusii iga are ebangete, abwate eserekari yaye, abwate ritongo, ekoti, judiciary nero, nabwate abakundekane. Na abagaaka bagosemia ebigori binde. Agateba abanto aba nto bagateba ntokobanyara. Egento gioka torabanyarere nogosaria ebisarate. Komanyete bono iga na togokwana iga Abaisraeli nabwo boka bairete embwa eyio y'ebisarate korwa gusii bakanyeira Boisraeli. Ayio ne topic y'engaki ende. So ekero abasongo aba bacha, bakanyora ebisarate, abanto aba abare amo, ekiagera goika morende chiombe, etugo eyio yaino more amo. Naende omonto gakobachegi goika mobo mokorereri mbaya sana, bagateba ebisarate ebi goika tobisirie, goika tosambe ebisarate ebi. Bakarua eorder na ebisarate bisambwe. Komanyete endugu yane iga na ekero omonyandwa arachete gose omosongo tamanyete kegusii na mogusii tamanyete gesongo. Bono bachire igaa ne etrain eria barosetie egetange egari ya omorero yaikire Kisumu. Karaake esabu korwa Kis korwa Mombasa mpaka Kisumu, banye baarire egetange iga, abanto barenge bare ko ase nare bare bochorete chingoro eme enini eywo egoeta chingoro ime gochia baarema barosia, mbarenge barenge, ebarenge abanto abange bobe. Abanto aba mbabwate abaindi, mbabwate baria abakiriama, gocha gocha abanto na abange. Ekero baika Kisumu, Kisumu omanyete enchara nero, nonya erieta erio abande bagoteba ng'a Kisumu ekoraga esumu, esumu abanto bare bare gosuma, ndagera teri kwama aria. Bono goika bare gocha gocha ime, ekero bacha gocha ime, bagasoa gusii. Ekiagera gusii ne nense y'omwando, endagera ero iga ekwemeria yoka. Chi etugo yarenge oo igo yaichire, banto mbarenge buna bono iga, ebarenge ebinyoro. Bagaansa rende gochia konoga egesongo, omogusii ano anoge ekegusii mbaigwana, bagaansa koira etugo kimapafu ne chinguru, bakoira embori yao, ogochia kobwatia tomanyeti monto oyo bono aye ore omonto omomwamu, oyo ocha ritosi eri oyo nomonto gose ne saitani? Bono ekareta obobisa. Bono ekero bateba na ebisarate mbibasa koba oo, ba bagakorora chiombe chiaito korwa ebisarate, ebisarate chikagenda torochi chiombe chiria chikobekwa amo, bagatema mbabwate omorero, bagatema. Nario esegi yaansete, esegi eria omanyete toinyorete omogaka okorokwa Otenyo, Otenyo Nyamaterere. Bono ekero barusetie abwo bacha, omogusii ekaba goika abangwe. Egento egetang'ani, goika barosie chisukuru, babundise abanto aba batamanyeti monwe obo, Bababundise omonwa, bakaansa chisukuru. Egento gia kabere, bagateba onye twasaria ebisarate goika tobagambere, bakanacha amakori. Amakori aya naro tokoroka na bono iga ne chisub county tobwate, bakanacha boundaries, Chimbebe. chimbebe bakabeka, nachi tokoroka ekegusii na amakori, amakori abegetwe nkagete nsaba onye tari sita, bakabeka kera enyomba ya gusii. Bakanyetia ekiagera kera enyomba njebangete. Bakaansa provincial administration, bakabeka chi chimbebe kare ntwabwate embebe. Abanto ebare gotara igaa gusii igoro omogusii nabo okogenda bobasi nabo okogenda gochia bono bakabeka chimbebe, chimbebe echi chikabwatigwa na ebibande. Ebibande ebi ekero biasoa omanyete omonto taiyo osumbogete ense engima buna omogusii naende goetania omogusii omonto okorokwa omosacha, omosacha nabo asumbogete ense eye omanyete nabo gwakuna omokungu oroe naende gwa goeta igaa omwaka aye gwaitirwe naende abasacha bakogoita. Bagateba kera omosacha goika atware ekebande, na ekebande eke goika orue ebango, na okorua ebango tobwati bese, goika okore egasi bakoae eng'eria ochie korua eban ebango. Ebibande bigacha ekende giachete nkeri na chinyagitari chigacha, ekero chinyagitari chiacha bakareta ebimeria. Ekiagera egetango eke giaigete Kisumu egiaigete ogocha kobogoria cash crops, bakareta echae, bakareta ekawa, ng'a ogochia gokora egasi ekawa abwo. Bagaseria abanto baito, bakarigia endemero eria ere entobu engiya kabisa, bakabeka. Bono egento engaki eye bono eye nabo akonya gotobundisa igaa, egento baorogetie nkeri na ntobwate ebiwango ao ao bia abanto. Abasongo nabwo abanene kabisa, nabwo bakorokwa bwana. Abaindi nabwo bakabere gati aa. Bono abanto baria ba inse kabisa na abanto abamwamu. Bakareta egento keria gia profiling ase omonwa bwa egesongo profiling. Eria na omonto oria ogosikwa kabisa na omosongo, oyo okabere omoindi, oyo ogatato commoners bono ninwe. Togaansa goechaya. Ekero abasongo bare igaa, bakaansa gotochaya. Omanyete onsariga ominto egento nkere na abasongo ase bamenyete mwa Africa tare kogenda oo. Oyore kogenda ororo goika omokarichi obwatwe ore obwatwe omokarichi ogochabwa, okong'eswa, onye na okwabusa okogenda kwabusa ororo, goika oabuse buya sana orendire buna omoafrica. Togochi korara ororo. Eh, naende nonya na epaara ninyorete sokoro yane antebetie ng'a ase nare bare kobeka ase abanto bagocha kogurwa bagochia gokora egasi, koroche ande onsi akorokwa enamba, abwo nabo bare korwera enamba, kwamanya koirwa gose Mombasa gwachia gokora Gwachia saiso. gokorire emeremo. Eh, bono tokaba abanto buna amabusi. toka togachaywa, eyio nengaki ya abasongo. Bono omosongo ere nabo agogoaka, nabo akogoita okwe, nabo agoko agokobekerera egento naye igo obwenerete komosika. Ekagenderera rende engaki ya abasongo bachete, aba abanto baito bakanyora obokong'u mono, onye tobo tori onye kore omosacha obwate enyomba. Bakarete etax ase ekodi. Ebango. Ebango. Ebango ya enyomba. Onye ore omosacha obwate enyomba goika oakane ebango. Manya omonto orure ase arure agotebi buna aye kwagachire enyomba eye goika orue hard tax ebango ya enyomba. Ekebande goika otware. Discrimination nere egasoana abakungu barabwo mbari kobwata Kebande, barabwo bagatigwa rende nonya bagototebia rero rero omanyete abasongo bagototebia na equality. Equality gani na engaki eywo Na abasacha babekereire. abasacha babekereirwe gocha abamwamu gochia gochia bakungu mbare gokunwa ekiagera barabwo ebate nonya na ekebande in fact Kenya igaa 1978 ekebande omokungu omotang'ani konyora ekebande 1978 Nario abakungu baansete konyora ekeba ekebande. Nonye na egasi bare gosoa mbare korikwa permanent and pensionable, omokungu are kobekwa econtract yabo okora ogenda gochia abwo. So bagatobundisa gochaya abanto gochayana, na egento ekio nkero bono tose korwa engaki ya abasongo. Toche bono iga. Bono iga omogusii. Iga ekero twanyorire ng'a ekero omonto omorabwo omorumba ase ache iga iga, ii oonchoranire osariri ebisarate, okorire onsi oseririe omogusii, omoiraniri komotenenera na komobeka ase obosomba. Yeah. Bono omogusii nari ache komanya ng'a embwa nere yomo yokogamba yogochaya, embwa ekarorekana embe. Ene, eh. Bono omonto omorabwo ochiire, bono iga, mogusii ng'aki are? Omogusi ekero omonto omorabwo are kogenda, intwe ntwarwanete for independence 1908, nario abagusii ekero ebisarate biasambetwe gochia, nario abagusii bachete amo ritang'ani bakarwania abasongo, naende for the first time in history, abagusii nabwo abanto abatang'ani kobua aba British ase ase esegi. Naende tekoba documented, ekiagera ekero ba baitete abasongo in 1905, abasongo bachiete koreta reinforcement. Eki te eki mwanyagetinga okoranyore. Ekiagera abanto barigete ebinto ebi na abasongo na abagere, mogusii teiyo origete history ya omogusii. Bono togendererete ko konyetuka. Ekero barwanete abasongo mbachiete ake naende bakairana na ekefumbi, bakanonta abanto baito. Naki okoigwerana kegogi nere maata, kwanyorana kegogi nekare aaria Itibo ward, nekare rogoro, Iringa nera, Iringa nekare Bomachoge. Na Itibo eyio gwakwana nera, nekare ase Nekare gete. ase gete. Abanto baria barenge batamete, bakagenda ko maintain erieta riabo after ba babuete omosongo. Bono ekero ba ba omomura naro oagete omosongo okorokwa Nyarigoti, Northcote, akamoaka ritimo igo lakini rike timo mbaba. Omosubati obo omorwareti na omokungu bwe echief yabekire engaki eyio ya Nyaribari ekorokwa Nyamwamu, amorwareti na emete, aga agasonga akwo ngakweti, naende gakabioka gacha koba egavana ya Hong Kong. Emete yaito egasirigwa. Tokamanya gwansa ntwabundisetwe na ebinto ebi biino mogosaba chikanisa nakoboria nkanisa ki ogochia erio ogochia nero na inche nero ngochia. Bono ekanisa tokareterwa ekanisa togatebigwa buna monya gokumia rinsa obonda bwaino bore igoro. Ense nere egocha, ase tokogenda, inse eroseiri chitaabu, ase togotara togochenga buya kabisa, na obonda obwo na obwa abataka, the kingdom of heaven is for the poor. Kogwakorwa iga, onchora igaa, eh, forgive 70 times seven. Bono buna batoitete bagatotachera inse iga iga, to ereligion egacha gotokubia, gototebia ng'a babere saba mara sabini. Obonda mokumia, aba abanto abatenenku mbakorora bonda bwa igoro. Kwanya korora efasi eyio obuku na it will be difficult for the rich, yaani erabe akong'u ase etajiri kogenda igoro, yaani engami gosoyia omonwe bwa Egwekanire engami esindani. gosoyia omonwe bwa esi bwa esindani. Bagatotebia, bono toka embrace egento gekorokwa Kwa na procrastination. Intwe natokwa abataka. Oboitwa mbokaro. Mbokaro. Bono eserekari yachire, abasongo bachire baire eserekari ya omonto omomwamu. Abanto aba abamwamu baetwe konye babundisirwe iro korigereria nonye ne president omotang'ani Kenya na nanyomete omosongo. Omanyete kware koba buna sokoro oria yane rikara aria Togoikera mosongo ochie komonyuoma ng'ai okomorusia. Bono barobwo mbairetwe ng'umbu, bakairwa bagachia gosomigwa ng'umbu. Noo Kenyatta anyorete omo omokungu oria omosongo. Na abande na abande bagasomigwa, noroche Nyandusi igaa, Chief Nyandusi akairwa esukuru, lakini naende akaraserigwa ekiagera ere, ere nabwate abakungu abange, mbabatisetwe. Ekero babatiswa, tokanyora ereligion ekorokwa Seventh Day Adventist, tokanyora Catholic egacha. Na Catholic eye na SDA echiruete echichete na abasongo. Bagatosomia, bono buna aye aye tingogoblame aye na omokristo kabisa na inche nimanyete engoro tagoblame. Togatebigwa Engoro, engoro no erieta ribe sana, togatebigwa engoro abwenerete korokwa Nyasaye, Nyasaye nere riria aba abagere. Togatebigwa ebinto ebinge, ntatageiri koteba igaa bono iga lakini ntoche tobitebe. Ereligion egatoa, abanto baria na abasongo bachiete mbabwate abanto babo bakorokwa home guards. Home guards aba nabwo bono bachete koegwa oboga obogambi. Home guards bakarora na omosongo nere bwana. Na barabwo bakeroka Bwana. Abaindi bagatigara, abaindi noo bare igaa, lakini abanto abamwamu bakaba Bwana. Mbaroche abasongo na bagotoseri, batura endemero, babeka iga. Bwana aba abamwamu nabarabwo bakaansa goseria abanto, bakaansa go grab. Nomanyete grabbing ose kogenda High Court ya environment igaa Gusii. Gose Kenya engima, abagusii bare number one ase ebina bi'amaremo, ebabundisetwe na abanyandwara aba. Kare before abasongo bache, abasongo bataracha, mogusii tarenge mokurumi. Bono iga abagusii bakaegwa chimbu chimbe, chimbu chiobokurumi, chimbu chioboiti, noroche omotwe bwotenyo okabutorwa okagenda, bono iga nabo omonto akobutora omotwe, mori konyateba iga Naende kende ngekoba naende kende nge ngekoba. Omonto nabo agotenena iga abwo, gose na obogambi atagete, kwanyora abwate chigari ikomi, na amachuma arendete iga abwo kabisa. Bono to intwe bono buna twakong'ire iga tobori naki, bono na abagusii bamino oboete, otagete kobagambera aa, inki okoretera chigari isano chiichire amachuma iga abwo, gocha goturwania, naende otagete chikura. Ekasumba eria ya bwana twatigeretwe nobogambi. Embwa y'omonto Embu. omotang'ani. E- y'omosongo eri tari embu y'omogusii yarenge igo eh, yarenge igo so ekero twatigerwe igo o- amashamba naro aa okonyora omonto abwate ebenki chibilioni gose ikomi chibilioni tari chimilioni Tari chilifu, chibilioni ikomi ararosie ararosie gose ne chistadium ikomi gusii igaa naende chiria chinge Kasarani lakini abwate ebe ebenki. Omonto abwate hundred acres gusii igaa lakini kobutorera abana baye Taganeti. ni stress. Ebinto ebi bigacha. Ekegusii kiaito nkiarenge na eke ekero kimong'ita nimanyete abagusii baito babaise kong'ita, eyarenge na tokomenya na mosubati obande otabwateti otetereti gesieri, otarueti eng'ombe, bono. Eyio eyio kware gocha chiombe chigokororwa gochia are. Bono abduction, nonya mbono iga natogokwana iga oyominto, bono iga abana ba abande bare abducted na amasacha, nabo batorigereretie iga bare abducted, eh, omogaka asinyire ekiagera asinyire kogenda koripoti na enyaroka yane yaba abducted, twateba ng'a ah, yasoka, kare iga ogosoka chiombe. Bono iga, ekiagera abasongo mbatoreterete na. Ekero ore emiaka kumi na nane nabo ogo decide anything. Ase ekegusii giaito noba chimbuche iso kare moyo na nyoko aye na omwana tobwenereti goika o consult tari okore ebinto notake otake otagete gokora. So ekero batoretete embwa eria na ekero ore emiaka kumi na nane gochia igoro. Nabo okonyuoma naende nabo okonyuomwa, naende onyuomwo onyuomore, naende onyuome gochia abwo gochia abwo. Bono ntobwate abana batabwati abaise, in quotes, abana ba baria obaise goteba buna abana aba nabwo Yeso bono, Yeso nere otabwate ise nabo bagoteba. Bono bare abange, bagasaria Chimbu chiria chi'omogusii, bakabwatia chimbu chi'omosongo, ebi nabio bigotoita aa. Bono ekero twarorire omogusii eching'aki omosongo omorumbasi ataracha, twarorire ching'aki echio omonto omorabu achire, na ekero boigo twarorire ekero achire bono ng'aki embwa yarenge, chimbwa echi twachirigereria. Bono ande ake ase omogusii oria otorigereti bono iga, nagani komanya ng'a chisiiro chi'omogusii nchiri chiechi iga, Rero twakwana ang'e isato iga ndakoborie, naye omorigereria na omotegereri nabo goaka esimi oratotebi ng'a noigwete amang'ana aya, enoti isano na ibere inye eyemo isano isano na ibere isano na isato, nabo gotwakera enoti isano na ibere ibere isano nemo inye inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere. Nomorobori noboroso bw'omogusii enyakundi George nere ogotonogera aya onsi ase eng'encho ng'a onasemi asemi omwabo. Chimbwa chisiiro isato nchiri chi'echi'omogusii. Okay, esiiro entang'ani, esiiro y'eng'encho kabisa, neria ah, togoteba omanyete tokwane gochia ime, nabo bakonyora batutukanire. Esiiro y'amasikani. Amasikani ase ekegusii naro esiiro ye chinsoni. Esiiro ye chinsoni, neri na ntwabwate chimbebe. Rero nabo okonyora oo naroche moiso onde na omosacha onde, iga akabwate mokamomura oye, nere akabwate gochia maate igaa mpaka togakumi naki. Esiro entang'ani na esiro ye chinsoni, chinsoni nero respect, omwana asike omonene, omonene asike omoke, ebigori. Ebigori toko tokorama gose togochecheria ekegori gekobuete, gose togochecheria ekegori kere kere inse, ebigori Igo amasikani nogoteba ng'a esire embwa tari. entang'ani ne chinsoni. Chinsoni. Mogusii namanyete ng'a Oyo niso, Igo. oyo niso biara, Igo. oyo mbaba, oyo makomoke, chimbebe nchiarengeo. Chimbebe nchiarengeo. Esiro eh, ya kabere neri tokoroka na eh, eh, econstitution y'omogusii amachiko eh, erieta ndire tokoroka nkorinyora inde. Econstitution ntwabwate ekatiba yaito. Ching'iga ekero chi'omogusii. Ekatiba eye y'omogusii neri yare korigereria obomenyo bw'omogusii. Naki chimbebe chigwatwa. Ing'o okoegwa oboremo? Ritang'ani oboremo nabwo bwarenge amang'ana amakong'u sana, bore amang'ana amakong'u bono iga, lakini kare bwarenge rahisi kabisa, ekiagera ase Econstitution yaito emegiro ekorokwa emegiro y'omogusii, emegiro. Omogiro oyomo nori na omong'ina nere ore koegwa oboremo. Omokungu omokungu oo nere okoa oboremo, ogwatera omore oboremo. Tari abana bao ogwatera. Lakini abasongo bagacha bagateba ng'a omoa oboremo bwa bw'esokoro gose bwo bwa iso, abana bagwaterwa ekeginga kereng'ane. Lakini inse emegiro yaito neri na goika abang'ina nabwo bare gwaterwa bamanya gwatera abana babo. So ntwancheranete enywomo ya abanto abange eria ekorokwa polygamy, nonye mogusii iga abwate abakungu batano. Naende banchaine tari bono iga okonyora obwate chigirlfriend ibere chikorigani na emeyio abakungu batano omogusii abwate. Bono kera oyomo iga agwaterwa achia gwatera abana baye, achia gokonywa nabo agotebia abagaka bache komokonya gwatera abana baye. Na ekatiba njabegete na ing'o ogwaterwa asegete ing'o okoronga asegete gocha gocha. Echi ne chi emegiro ya omogusii. Na omogiro korianani, na omogiro kokuruma, banto mbare gokuruma, mbare goetanera obobe. Nonye na okonyuomana, okonyuoma korwa ase enyomba yaino, eyio na emegiro yarenge, naende ki gwaisaririe omogiro, abwo chimuma ngosoa chire. So enini ya kabere na emegiro. Gwakwanire chisiiro ibere, ekero okwana eya gatato tokorera ororo, tiamanya oyo nki agokwana ekero chiakanire. Getembe. Kera mokima iso kia Getembe halo. Kera mokima iso kia Getembe halo. Ye. Tukwanire. Alo, Saligo. Tukwanire mono. Alo, Saligo. Mbuya mono. Bwairire. Bwairire buya koigura amang'ana aye omokoro. Basi, bonsi bamobori iga, Ah. Enyomba ya mwamogusi ng'ai yachakete ngotemanga iga? Egachakera manga. Bono omanyete ende y'enchogu mogetutu. Eh. Bono mogetutu abwo, mogetutu noo ende y'enchogu ere. Bono tiga nkobori iga, Ekero ekero mokomura nomwana agocha gokoongora mwao, nobwenerete komoragereria. Mbuya mono. Mbuya mono sana bundi. Gokwana igoro y'enyomba y'omogusii eh, Mbuya mono. omaete enda y'enchogu ero natamanya na nomogusii bwensi pi noa- noare noare bogetutu. Eh, riboria bori omwana gakuongoire bosio bwago okomoragereria. Ritang'ani goika amanye okoragereria ninki. Omwana oyio okomorama namofundiseti, namoegereti, mboro eki nekerero. Chimbwa twakwanire. Namotebeti chimbwa, chimbu chi'omogusii, gose ere namanyete, namanyete okoragereria ninki, ninki oko okoragereria gokoibora. Oigwete? Bono ataraboria ng'a nomoragereri, goika aramanye okoragereria ninki, naende amatunda okoragereria ninki, Narari. narari. Oranyora omwana oyio, omomura oyio okomochallenge iga okomoo okomosumba okomong'usa amato okomoongora, nere bweka abwate, amoragererie, arimie egesaku kiaye, igo tari ere bwerimi. Igo koramanye okoragereria ninki naende amatunda aye narari. Igo. Toteiye embwa esiro y'omoerio y'omogusii ase chingaki chiachire. Esiro y'omoerio nobogambi bw'omogusii. Obogambi bw'omogusii nobokong'u naende abagusii ebarenge amo barenge gwansera obogambi nyomba. Nyomba. nyomba ase omogaka are esiro buna oyio okwana otagete koragereria, timanyeti gose ometire chimbuche amanye koragereria, okoragereria okoragereria nkobwate amachiko aye. Bono ekero ore omogaka o nyomba iga abwo, na omong'ina, ninwe mokorosia egesaku. Ninwe mokonyuomeria abamura baino abasubati, erinde bache gokinia egesaku. Eyio neserekari entang'ani nyomba. Gekorwa nyomba ase omonsokoro yao orosetie eserekari eyio, onyorire abamura na abasubati. Abamura abanyuoma anyora nkonyuoma bare, banyore abana. Onye obakorogotete biakabegeria buya, nabarabwo begeri aba abana babo. Abachokoro aba baigerigwe nabaiso isekoro na ng'ina koro chi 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 ching'igekero chiria chi'omogusii, chinsoni na emegiro baigerigwe gocha gocha. Bono nkonya koga kogarea bare. Bono obogambi obotang'ani bwarenge korwa enyomba obo okorokwa abamaiga. Abamaiga Riiga. baria baria b'esokoro eyemo. Barwa oo, chisokoro nabo chikoba ibere isato inye, bamanya kogarea baba eclan enyomba. Obwo na obogambi, na omonto oria omogotu kabisa engotu iga abwo, nere egosikwa gakoenda ase chisokoro chiachiete, oria omobwateti nere ogosikwa. Aya bagenderera gocha inse, buna ba enyomba eye na enyomba ende nere aa na eyende nere aa, barosia eclan oywo ne bagoteba ng'a omote chinsagi chia eclan. Na echi na nagotebia onye nkoigwa na nagotebia korwa nyaboke omokungu o kabere omogusii, oche oibabe, oche mosweta, oche okione, oche gocha gocha mpaka oikere tata okorokwa Charles Nyakundi mointo bwonsongo. Eyio ne egesaku bono eyio nero tokoroka egesaku. Igo bono ekiomo eki'engencho keri ng'a chisiiro isato chi'omogusii ne chinsoni, emegiro, na obogambi. Obogambi. Amang'ana maya sana. Igo. Onche omoreri onye tomanyeti amang'ana aya tokonyora ande onsi. Eh, oiga koigwa ng'a mointo Mointo Nyakundi. Nyakundi nere George nere otoire amang'ana aya iga na ase oboroso bw'omogusii twarire amang'ana amange sana korende naende nimorete ngaki ende atoe amang'ana amange omanye ng'a oboroso bono bw'omogusii ng'aki bore gatonya konyerigeria aya onsi kianda gikomi ng'a goeta ase ekeramoki kiao kia Getembe Ase enchera ya bene, na ase ritogonyero riria Getembe ensemo ri'emia mono ibere chunta isano ibere. Bono mointwe nyakundi, amang'ana ayo y'omoerio gochia ase omorigereria oito nararia aye nomotegereri. Mbuya mono, igo ngosaba abanto baito abagusii babwati ching'igekero echi chiaito chi'omogusii. Koroche nyatuki ndabwande, nyebwati nambere ochia ngabi, onibe esemi korwa ase etuki endabu. Mbabwate chisemi takobasera negete. Egento kende, Rika omogano oo, rika omogano oo, tocha gosira morara buna omogusii amacheti gosira ekiagera tarigete mogano oye. Ekiomoiso, ntobwate Heritage Centre, ntobwate emuseum Manga, ekorokwa Manga Heritage Museum, ase ebinto ebi bionsi pi togokwana bigekeire ororo, ebinto bia egekoro, naende ntobwate mpaka ching'iti chiria chirokire, mpaka chibasweti nchiroo, chimamba nchiroo, amarubi naro akonya gokora iga. Mbuya mono, mbuya mono. Tarera abwo oigere oigeri ekegusii giaito. Mbuya mono sana mointo Nyakundi, naende engoro ekorende goika ngaki ende toumerane iga iga. Nagosaneire gwasi y'amagenderero. Mbuya mono sana, naye omorigereria boigo gwasi eyio egoikere. Mbuya mono ase okobana intwe ase chingaki echi iga, ase baria bonsi twabwaterana oria korwa Willis ensameri ende, erieta eri neria abarumbasi, inche nkorokwa Onsarigo oyo Nyamao, na mointwe Nyakundi na twabwatana nere. Tigara buya, Nyasae agosesenie engoro ekorende goika ngaki ende. Barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, naki ndaroche bakare gotenga, naki ndaroche bakare gotenga, eh, naki ndaroche bakare gotenga. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene.